welcome back to in YouTube channel. Di video kali ini aku akan buat tipe-tipe orang main slime yang pasti. Langsung saja ya ke videonya. Pertama, latah. Hai guys, ini slime aku. Slime. Nah ini tuh super nyaring banget suara nyaring. Dan ini tuh stretchy banget. Stretchy. Nah ini tuh super holdable. Ini juga soft banget loh. Soft apa namanya? Kedua, labil. Ini guys, ini slime aku. Nah ini tuh super stretchy banget. Ini enggak stretchy banget. Nah ini tuh nggak sticky ya, sticky banget. Ini juga suaranya keras banget. Ini nggak keras, juga super holdable. Jelek banget sih slime ini, udah nggak soft lagi. Ketiga, pemula. Kok lengket sih, yang lain kok bisa sih mainnya? Bisa. Kok lengket sih? Keempat, anak mama. Kok lengket sih mama? Mama. Kok lengket sih? Kelima, anak papa. Kok lengket sih papa? Tolongin dong. Bisa lagi. Keenam, sangat panik. Kenapa sih ini slime itu kayak cacan? Gimana kalau ada yang nggak tahu slime? Nanti bisa dimakan kan nanti orang itu bakalan gimana nanti, sakit nanti dia. Gimana sih kok bisa slime itu kayak jajan? Aneh banget. Ketujuh, dikira jajan. Aku pulang. Ada jajan nih warna kuning. Enak. Ini kan slime kayak jajan lagi bentuknya. Sorry kalau tadi itu meleng. Kedelapan, tidur. Ambilin slime-nya. Kok squishy. Kesembilan, baru tahu slime. Apaan tuh? Kayak pernah lihat di YouTube dan di Instagram, namanya slime, guys. Bagus banget. Ya, slime itu katanya bisa ditarik-tarik gitu, dan dia itu tuh nggak lengket loh. Kan? Akhirnya aku punya slime. Imutnya. Ke-10, baru tahu clear slime. Slime apaan tuh? Perasaan nggak pernah lihat nih slime-nya. Teman-teman aku katanya bilang ini itu clear slime loh guys. Super clear ya. Iya, tapi kalau lengket ya. Bentar ya. Kata teman-teman aku ini tuh clear slime. Super clear loh. Kan clear banget. Stretchy banget. Akhirnya aku pernah ngeliat clear slime. Ini super clear banget loh. Tapi banyak bau-baunya lagi. Bagus banget nih slime-nya. Ke-11, buta warna. Hai guys, aku punya slime. Nah ini tuh namanya, warnanya biru. Dan itu super bagus banget ya. Thanks ya. Ke-12, pelupa. Hai guys, ini slime aku. Nah ini tuh super melak. Seingat aku sih melak ya guys. Nah
aku akan lihat dulu di catatanku yang ini. Oh, namanya bukan mular, tapi stretchy ya, stretchy banget. Ke-13, Amerika. Ke-14, bocor. Hai guys, selama guna itu terbuat dari lem fox berwarna merah tua, air biasa ya, sabun cair, body lotion, dan slime egg bocor. Ke-15, tidak nyambung. Hai guys, selama aku guna itu, ya guys, tadi itu aku habis ke Krishna loh, ke Krishna dan aku tuh nemuin kayak binatang apa tuh, pokoknya dia binatang kayak apa nggak tahu, pokoknya binatang deh. Nah dia tuh bentuknya kayak slime, nah dia tuh suka sama slime, kayak slime suka sama slime. Dan guys, thanks ya for watching this video. Jangan lupa like, comment, subscribe, and share video ini ke teman-teman kalian, dan bye bye.